Kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. 14 Bochung Wakhinagar constituency ni wngwi batainai Tipra Mothani wngwi Runel Debbarma salbaria lukurokno kok pirwi tongo, bubagrani thansani kokno pirwi tongo, Tiprasarokni kokno sawi tongo. Abohaikeno bwskangni TTAADC chongbarino bwskango narwgwi Bochung Nogor Wakhinagarni wngwi batainai Tipra Mothani wngwi candidate Runel Debbarma sipai bisio kami kaithamo nok nogo thangwi kok pirkha. Sipai kamini Tingtang kami, Songkor Riya para o kaitham kamio kok pirkha. Lama lama nok nok himwi amchaini lukurok bai malaikha candidate Runel Debbarma. Amchaini lukurok mwsa laiwi, rwchap laiwi, hohom dodom khlaiwi candidate no logi riwi borok tini nok nok himlaikha Tipra Mothano kha phurnairok. Thanai bisi baromwi TTAADC ni EM wngwi samung tangwi tongmani EM Runel Debbarma. Omo hai kheno bwskangni salo bo amchaini joto lukurokni bagwi samung khlaithun, chubathun, obono naharmung lukurokni bo haino tei chubachu rwui bo tongo. Runel Debbarma hai hwnwi no bono hamjakgwi kha phurwi 100% kwplai wngnai hwnwi no lukurok bo haino saka tei candidate rok bo haino sai tongmani nukjakha borokni khugo. Tipra Mothani wngwi batainai Wakhinagar Bochung Nogorni Runel Debbarma. Lamsogo haini hai Koktwma Express ni mangpili o ang nongni logi tongo Rahul Debbarma. O, tabuk 2026 ni o bisi o wngnani thangwi tongo TTAADC Council chongbari. O chongbari o joto thwngkwrwng habani bwkhakni no jar jar party no hai khe ba jar jar hamjakmung no kwplai wngnani bagwi sak sakraijak, kwplai wngnani bagwi lukurok kok pilaijak. Obo hai kheno jotoni mari o no jar jar party, jar jar mari o vote rinani bagwi vote ni phwrwngmung, hai khe vote sanmung, nok nogo kok pirmung. Obo hai kheno tini nukha bo 14 Bodinagar Wakhinagar ni bisingo khopjaknai Sipai Para bisi o tini Kaitham Para o. Kaitham Para, Sipai Para, Tingtang, Shankar Senapati Para, o tinta thaio tini door to door hai khe ba election ni chongbari ni kok pirmung, nok nogo thangwi asirwad namung, nok nogo thangwi kwplai ni kokno pirmung no twiwi. Obo hai kheno kham bai, gan bai, bajna bai, mwsamung bai, hai khe rwchapmung bai khaiwi chwng tini nukha chini mangpili o kwbang borok bai, kwbang borok bai taklaini o 14 Bodinagar Wakhinagar amchaio Tipra Mothani wngwi tini je nukmani mangpili o belai kheno khatungjak lukurok, thangthokjak lukurok, belai kheno khathongjak lukurok. Oro chwng hai khe haidi oroni candidate, agi bo TTAADC ni PWD bedek ni EM wngwi wngjak bo o jagani Runal Debbarma tabuk tei waisa haini hai thanai bisiba kamani pore bisiba o bwswk bwswk khailangkha, tamo tamo khailangkha, o bisiba o tamo tamo o kami rogo TTAADC ni bwkhaktwi chongmari bo phainani swkang tamo tamo development khailangkha, tamo tamo rilangkha, obo lukurok hamjagwi no obo hai khe bini logi tabuk support o tongo. Haidi hwnkhe khe TTAADC ni bwkhaktwi o amchai rogo o bisi o Sipai Para bisi o tamo tamo develop wngkha, amo bo chwng nokni thani tubunai, amo bo chwng chini camera o chwng phunuknai, chini o Koktwma Express nai tongnai joto mangpili nai tongnai rokno takhuk sajwk takhuk tei bukhuk no chwng phunuknani bagwi chaitongnai. Hai khe chwng puilano tabuk tini no o door to door khatungmani kok, o tini mwsajak nukmani kok, tini hamjakmani nukmani kok no twiwi tini o jagani candidate ni khuktwi chwng kisa se kwrwngwi nainai, kisa se swngwi nainai. Bobo hai kha khai 14 Bodinagar, Wakhinagar ni amchaio bwswk vote bai kwplai wngno hwnwi kha khai hadi candidate ni bwkhaktwi chwng khwnanai. Taiwi naitugdi Koktwma. Sipai Para bisi o obo hai khe nok nogo thangwi lukurok bai malaiwi tei lukurokni thani asirwad hai khe ba hamari sanmani kwplai wngkha hwnwi bwswk yo twi response, bwswk yo twi nini kha khwlai mankha? Jotto response onek positive response. Agini simi chwng Sipai BC je 32 number polling station, je Sipai ADC village o no polling station oro Holy Cross College gana. Oro agini simi no chini 96% vote mano chwng thanai 2021 o bo. Hwnkhe taklai bo haino hai, taklai teibo barinai oro. Total out of 1300 votes ni bisingo, voter ni bisingo taklai chwng asa khaio oro prai 1250 theke 1200 mano. Positive no khub, ebong chwng nogo nogo thangwi bo tini kok awimung khlai laikha je chini thansa ni phan no logi ma rwnai, bubagra no phan kwrakma khainai, Andosmari vote rwi 12 tarikh o. Karon khe kubui khe lorai khlai tongnai Tiprasa ni manthai sokthai ni bagwi ekmatro Tipra Motha Party, ekmatro bubagra. Omo 14 Bodhjungnagar Wakhinagar ni jonogon simi ya, sara Tripura ni jonogon no omo bujijak, je ADC elaka ni jonogon joto bujijak. Omono lukurok tabuk sudu 12 tarikh o, 12 tarikh no simi naising laijak. Je vote rwi kwplai khai, margin kwbang khai, bubagra no kwplai khainai, Tipra Motha Party no kwplai khainai. Tipra Motha Party ni uansukmung tabuk margin ni simi se. Kwplai to kwplai joto chwng sara ADC o kom hwnkhe no, kom mane no 24 ta, bisi hwnkhe 25 ta seat mani Tipra Motha Party kwplai wngna thangkha. Ar taklaini bisingo kwbangma no Bodhjungnagar Wakhinagar ni bwsakhe kwbangma candidate ni khlai tongo. Kwbangma candidate ni khlai kwbangma Tipra Motha ni support khai tongo. Ta chini sakhamung bwswk kwbang vote ni taklai o Bodhjungnagar Wakhinagar. Taklai chwng 25,000 above mano. BJP rok taklai 1000 cross khai glak, je Ranabir Debbarma bwchanai. Tei Congress 100 cross khaiya borok, thanai bo 80 ta bejeng thumano. Tei CPM bo 100 ta cross khaiya. O hambai. Hambai. Fight.